Inilah sepenggal cerita sejarah di kawasan Pantai Pangandaran. Kawasan Pantai Pangandaran, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat, tampaknya memiliki cerita sejarah yang layak untuk disimak. Konon, di daerah pantai yang kini menjadi primadona wisata Jawa Barat ini, dulunya terdapat sebuah kerajaan yang bernama Kerajaan Pananjung. Awalnya, kawasan Pantai Pangandaran ini dihuni penduduk asli setempat yang mayoritas penduduk suku Sunda. Setelah banyak nelayan dari daerah lain, terutama dari daerah Jawa Tengah, mereka singgah dan akhirnya menetap di Pangandaran. Mulailah penduduk di daerah ini berbaur menjadi heterogen. Alasan banyaknya warga suku Jawa dari daerah Jawa Tengah memutuskan bertransmigrasi ke Pangandaran, karena di daerah ini sangat melimpah sumber daya alamnya. Di samping itu, karena gelombang ombak yang tampak landai, akibat pantainya berbentuk tanjung, membuat nelayan mudah menangkap ikan dengan hasil tangkapan melimpah. Tanjung ini terbentuk akibat terdapat sebuah daratan yang menjorok ke laut. Daratan ini sekarang disebut kawasan Cagar Alam Pangandaran. Berkat adanya tanjung inilah yang membuat gelombang besar tertahan dan akhirnya landai menuju pantai. Menurut Ketua Pemandu Wisata Lokal Pangandaran, Asep Nurdin Rosihan Anwar, awalnya para nelayan pendatang menjadikan kawasan Pantai Pangandaran sebagai tempat bersandar perahu sembari menangkap ikan. Namun, karena betah tinggal di daerah Pantai Pangandaran dan ada beberapa di antaranya menikah dengan warga setempat, akhirnya mereka enggan pulang ke kampung halamannya. Gelombang eksodus para nelayan pendatang semakin tinggi seiring daerah tersebut berkembang menjadi sebuah perkampungan nelayan. Asep menjelaskan, nama Pangandaran berasal dari dua buah kata, yakni pangan dan daran. Pangan artinya makanan dan daran adalah pendatang. Nama Pangandaran ini memiliki sebuah arti dan makna. Jika menilik dari kisah sejarah, nama Pangandaran ini memiliki arti sumber makanan bagi para pendatang, ujarnya, Minggu 23 Maret 2014. Terkait munculnya nama Pananjung di kawasan Pantai Pangandaran, lanjut Asep, juga memiliki sejarah tersendiri. Kata Pananjung ini merupakan sebuah gambaran tentang melimpahnya sumber daya alam di daerah tersebut. Dengan arti lain bahwa Pantai Pangandaran ibarat surga bagi siapapun yang tinggal di daerah tersebut. Istilah Pananjung ini dinamai oleh sesepuh terdahulu di Pangandaran. Kata Pananjung ini diambil dari bahasa Sunda yang bermakna Pangnanjung Nanjungna, paling subur atau paling makmur, terangnya. Kata Asep, nama Pananjung ini pun sempat dipakai sebagai nama kerajaan yang berdiri di kawasan Pantai Pangandaran. Kerajaan ini berdiri sejaman dengan Kerajaan Galuh Pangalban yang berpusat di Putra Pinggan, Kecamatan Kalipucang atau sekitar abad 14 Masehi atau setelah munculnya Kerajaan Pajajaran di Pakuan Bogor. Nama Raja Pananjung ini Prabu Anggalarang. Raja ini menurut cerita masih keturunan Prabu Haur Kuning atau Raja pertama Kerajaan Galuh Pagauban, ujarnya. Namun, Kerajaan Pananjung selama berdiri tidak sempat mengalami puncak kejayaan. Karena kerajaan ini akhirnya hancur setelah terjadi peperangan dengan para Bajo, bajak laut. Saat itu para Bajo memaksa untuk membeli hasil bumi yang dimiliki rakyat Kerajaan Pananjung. Karena saat itu tengah mengalami panceklik, pihak kerajaan tidak bersedia menjual hasil buminya. Akhirnya para Bajo marah. Peperangan pun tak dapat lagi dihalangi. Usai peperangan, kerajaan ini hancur dan pemerintahan dikendalikan oleh para Bajo. Menurut Asep, pada zaman penjajahan, tepatnya sekitar tahun 1922, Presiden wilayah Priangan era pemerintahan Hindia Belanda, Yevren, menyulap daerah Pananjung ini menjadi sebuah taman. Saat itu dia melepaskan seekor banteng jantan, 3 ekor sapi betina dan beberapa ekor rusa untuk berhabitat di kawasan tersebut. Kawasan hutan itu pun berubah menjadi taman konservasi